Ja, und somit grüß dich zurück bei The Outer Worlds. Wie du siehst, wir sind wieder unterwegs mit dem knusprigen Dreimäderlhaus. Abgeranzt und abgefuckt, gell? Ist das da ein Hafen? Den schauen wir uns jetzt einmal an. You're hurt. Aua! LB, das war der Knopf. So, jetzt kann man Dings auch noch besorgen. Heilungsmittel, toll! Das hast du so geil gemacht, Alter. 51 Meter, was ist da alles? Adreno. Super, ich will da zu den Hafen. Irgendwie können wir nicht, irgendwie dürfen wir nicht. Super toll. Der Yachtclub. Wo ist jetzt die Quest-Markierung? Ah, da. 86, 85, 80, Zugangscode. Ja, wart, ich scheiß in ein Sackel und häng sie einer auf die Tür. Vielleicht haben sie da noch Freud. Hm? Poor Braxton. I don't want to think about it. Na, ich will auch nicht dran denken. Cannibals? What a way to go. I put up with the constant stink of fish because I don't want to think about it. Da hinten ist das drin. Okay. Kuckuck! Keiner da? Hä? Was ist da oben? Ich dachte schon, ich hänge fest. Hä? Sag einmal, spinnen die Römer? Plasmakarabiner. Wer suchet, der findet. Hm? Aber wie heißt's so schön? Ja. Alle Wege führen nach Rom. Und heute nur der eine. Der ist aber meine. Gut. Ja. Eine große Frage, wo's da jetzt wirklich hingeht. Hä? Ja, genau. Ich würd mit dem Karabiner ausschlagen, wenn ich du wär. Vielleicht muss man da rein. Kuckuck! Was Unhöfliches. Aha. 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 Hä? Spiel, mach mich jetzt nicht narrisch. Grüß Gott. Keine Ahnung, was dazugehört. Oder muss ich da durch die Fischkotzerei durch? Hallo Velma, hallo. Hey, I got your caffeinoid pills. You're a lifesaver. Hope Abigail didn't give you a hard time. Just the usual. Any word on Braxton? Nothing. Don't know how much longer I can cover for him either. Ich glaub, wir müssen da durch. Give me those pills, will you? Wir sind am Hafen, jawohl! Naja. Der schaut ja sehr belebt aus, sag ich jetzt einmal. Zugangscode. Oh. Blutiger Zettel. Berge den fehlenden Zugangscode. Bitmodul, Waffenteile. Schön. Warte mal, wir verteilen jetzt einmal da schnell die Fertigkeitspunkte. Erhöht die Bedrohung, die ein Begleiter generiert, wenn er Gegner angreift, was dazu führt, dass Gegner diesen Begleiter mit... Verringert die Bedrohung, die ein Begleiter generiert, wenn er Gegner angreift, was dazu führt, dass Gegner diesen Begleiter mit höherer Wahrscheinlichkeit ignorieren. Mache mer das. Achso, jetzt wird es wieder awkward. So. Dann das kleine Parvati. Das ist ein vom Aussterben bedrohtes Tierchen. Das kleine Parvati. Dauerhaft negativer Status. Dein Begleiter wird nicht. Was? Dein Begleiter verursacht, wenn er seine Fähigkeit eingesetzt hat. Plus 25 % Showtime. Okay. Das klingt alles gut. Fernkampfschaden. Nahkampf. Mods auf dem Schlachtfeld zu finden. So. Kann man eigentlich immer brauchen. Und jetzt, da san wir dran. Damit's da net heißt, wir san egoistisch. Was nemmer denn? Heerst, Alter, kannst mir das sagen, was mer heit noch nemmen werden, hä? Na gut, drei Bier. Bitte. So. Weißt was? Da werden wir in Entschlossenheit investieren. Genau. Ja. Oh, Vorteile. Ui, Baby, jetzt wird's interessant. Was haben wir da? 50 % Wissenschaftsschaden, bla bla bla. Da gibt's so viel, aber ich weiß nicht, was ich nehmen soll. Des verursachten Nahkampfschadens Gesundheit wiederherstellen. Gegner, die durch Kopfschüsse sterben, explodieren und verletzen andere Gegner in der Nähe. Warte mal. Ah, nein, wir sind ja nicht. Ah. Kritischer Begleiter, Magazinsgröße. Oh, ja, ich glaub, das werden wir uns müssen nehmen. Ja. Sehr gut, jetzt können wir nämlich mehr tragen. Hihi. Geiles Schweindel da. Wo müssen wir jetzt hin? Was hat man wieder zurück? Stellar Bay Ruinen Süd. Warte mal kurz. Dann da, Inventar, wir haben einen blutigen Zettel mitgenommen. Wo ist der drinnen? Findet man den überhaupt irgendwo? Nö. Ah, da ist er. Blutiger Zettel. Gut, steht ja nix da oben. Wurscht, wir laufen mal zur Catherine. Wir laufen zur Catherine, Catherine. Was? Oder ich will nix plaudern. Eines Tages. Eines schönen Tages raube ich euch alle aus. Taktischer Körperpanzer stehlen. Ach, das wirkt sich alles so interessant an. Und sobald wir einen Dings finden, einen Verkaufsautomaten, müssen wir einkaufen. Ich hab nämlich kein Heilungsmittel mehr. What did Stellar Bay's engineer name your canning machine? I don't rightly know. That'd have been Guster, I think. I'd ask him, but he fell in the machine once, so. Could call it Guster's Demise or the Guster Crusher. Oh, that's got a ring to it. Forget I asked. Das ist so dieser kleine, dieser zynische Humor, den das Spiel hat, der gefällt mir einfach. Warte mal kurz, tüfteln, reparieren. Zerlegius Delicticus, was hammer denn da, hä? Stufe 14. 20, wir sind schon Stufe 22, wir sind ja mittlerweile schon ein bissel besser unterwegs. 15, ja, weißt was? Das is ja alles Fladern. Gibt's da keinen Verkaufsautomaten, dass ich mir schnell was zum Heilen hol? Na ja gut, wenn wir einen Drogenersatz auch, also aber den her is es eh scheißegal. Gut. So, gesprengte Brücke, wo müssen wir jetzt hin? Ah, hinter ihr. Ja, kommt's mit, Mädels. Wir haben was zu tun. Wir haben was zu tun. Okay, here we go. Down they go. Attacke! Ich such da grad noch wen. Aha, da bin ich. Going silent. Richtig, Parvati. Jagdgewehr Ultra. Ui. Plündererschmäher. Gut. Ein schlechter Witz zur rechten Zeit erhebt des Knaben Männlichkeit, gell? Ja, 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 ja. Was hammer denn da? Nix. Oh. Ja, natürlich, jetzt haben wir uns frisch aufgelevelt, dass wir sagen können, wir benutzen, ja, wir nehmen mehr mit. Und dann nehmen wir jetzt auch mehr mit. Genau. So, da. MSI-Soldat, da brauchen wir aber nix, glaub ich, gell? Na. Gut, geben wir mal ein bissel Gas, damit wir ein bissel weiterkommen in dem ganzen Gespül. So. Hui! Hui! Bis gleich. So, da. Ab zu Katharina. Sappleitschläger, ich schlag di a gleich. Oder nächster Sappleitschläger. Ich glaub, da geht's rein zur Katharine. Catherine's great, ain't she? She'll pull you out of the sulfur, so long as you don't mind being in her debt. You know how there's folk who are all crusty outside, but warm and squishy inside? I'm pretty sure she's crust all the way through. So, so, so. Ah. Verkaufsautomat. Das brauchen wir was. Da brauchen wir. Das brauchen wir. Adreno, genau. Adreno brauchen wir. Genau. Das hat sich jetzt viel ausgezahlt, dass wir das jetzt gekauft haben. Bananenbüschel. Ein Büschel Bananen. Kohlenhydrate, Leben, okay. Grün heißt gut. Passt. Mehr brauchen wir nicht. Ey, sexy, sexy Ausrüstung. Holla die Waldfee, ja? Ja, naja. Ey, Catherine, du alte Gurken. Come for vice or virtue? 'Cause we only sell one here. Eigentlich bin ich hier, um mich um dein Problem mit Sappleit zu kümmern. Der Boss hat mich geschickt, du Hornochs. Ich habe einen deiner Sappleitläufer in einer Höhle versteckt gefunden. Brauchst du jemanden zum Anheuern? Ich bin eigentlich hier, um dein Problem mit Sappleit zu kümmern. Ja, ja, ja. Good of you to finally haul your ass over here. I wired for backup weeks ago. Got something that's gonna require special extraction from Cascadia. Komm zum Punkt, Malin. Ach ja, das alte Vitae-Zeug, das Lilja erwähnt hat. Ich habe bei einer Leiche in Stellar Bay einen Zugangscode gefunden. Damit bekommen wir vermutlich einen Zugang zum Extraktionsort. Found it on a corpse, huh? If you killed Lilja's agent, you get to explain it to her, not me. Er war schon tot, als ich dort ankam. Well, shit. I knew he'd come to a bad end one day. Still, no time for weeping and wailing. We've got a metric fuckton of bits worth of salvage just waiting for extraction. Ja, der hat ja nur Glück, dass ich das Gewicht erhöht hab. Ach ja, das alte Vitae-Zeug, das Lilja erwähnt hat. So you got a brain on them shoulders. Excellent. Makes my life a world easier. To extract the gas, you'll need to siphon it from the lab in Cascadia into one of your ship's fuel tanks. Totally safe. Ja klar, und am Ende geht alles in die Luft. Erklär mir doch gleich mal, was es genau ist. Definiere sicher. Soll das ein Witz sein? Ja, was, wir erledigen das sowieso. I do like your gumption, but let's not be hasty. To get to the gas, you'll need to navigate through the town, which is overrun by marauders. The lab itself has become an infested nest, crawling with manties. You gotta fight through or figure out some other way to exterminate them. Maybe the ventilation system? Kein Problem, Nyoka hatte schon mal mit Mantisauriern zu tun. Ich komme schon vorbei. Ich komme schon an den Dings vorbei. Clever. That's why Lilja's paying you, I take it. Now, after you clear the mantie nest and reach the storage room, all that's left is to get the gas flowing into the fuel system. The task will require someone with technical skills. Or you could force it through with a plasma overload. Don't recommend that option, though, unless you want to get dead. Gut, dass wir eine Technikerin dabei haben. Plasmalösung klingt nach Spaß. Ich mache es, ich habe nur ein Schiff. Ah, Load vapors into a liquid propellant tank? I think I know how to do that? No, I can do that. I think. Yes. Mostly? Definitely. Dandy. Did I mention the gas is of an extremely volatile nature? Handle it with the utmost of care. Once you've got our goods, take 'em to the Groundbreaker. Lilja's fencers ought to handle the rest of it. I've marked the coordinates for you to the lab in Cascadia. On the terminal, use the passcode you got from Stellar Bay to get in. But before you make your run, I could use a heavy helping hand regarding a local issue. For a fine fee, of course. Vielleicht habe ich dran Interesse. Good. This particular matter of opportunity has been eating at me for a while now. There's a Boarst factory on up the way, run by a man who calls himself the King. Clive Lundberg, insufferable prick. That aside, it's a business ripe for the plucking. I want it. Clear as that. Ich habe irgendwie das Gefühl, dass dieser Auftrag mit Mord und Chaos einhergeht. Stars, I hope so. Clive Lundberg, the self-proclaimed Boarst King of Monarch, is swimming in profit and drowning in his ego. He's making the only meal to be had this side of Monarch, and I'm tired of ponying up for my dinner. I want that Boarst factory, owner dead or alive. And you're the soon-to-be handsomely paid fucker who's gonna get it for me. Das Zystenschwein hol ich problemlos vom Eis. Okay. Was soll ich genau tun? Ja. Ja, machen wir das. Das Zystenschwein hol ich problemlos vom Eis. Guess you've got it figured out then. Good. Hit him where it hurts. In his gut or his production lines ought to make do. Mal angenommen, ich würde die Fabrik sabotieren wollen. Mal angenommen, ich töte Clive einfach. Sometimes the simplest solution is the sweetest. I don't give a whit about the method or the means, just the end. Klingt gut. It'll be more than good when you're finished. Maybe not for Clive, but for me and you, I'm sure. Oh, and if you don't fancy going in guns blazing or crawling through a sewer pipe, see Duncan in the dry goods and sundry building. He ought to have an employee ID in that stash of illicit goods he keeps for select clientele. May luck be with you, since I won't be. Ja, das hab ich mir jetzt eh gedacht, du Pfeifen, dass du wieder aus dem Spiel bist. Mädels, mir haben's mit lauter Vollmösen zu tun. Also, ja, diese gewisse Art von Mösen, die immer voll is. Gut, sagt ma das heutzutage noch? Nein, darf ma net sagen. Du Schwein, du. Gut. Wir haben jetzt da noch genau 70 Meter. Ich werd mich jetzt mal verabschieden von euch. In dieser Ladepause, ja, wird dann die jetzige Aufnahme beendet werden. Und wir sehen uns dann wieder und werden einfach einmal ein bisschen Chaos verbreiten. Bis zum nächsten Mal. Baba.